Värvimine on hea võimalus anda mööblile uus elu. Töö nõuab täpsust ja rahulikku meelt, kuid õnnestub kindlasti, kui järgid antud juhiseid. Vana mööbel tuleb värvimiseks hoolikalt ette valmistada, et uus värvikiht nakkuks pinnale ja peaks kaua vastu. Pese mööblit spetsiaalse puhastusvahendiga vastavalt kasutusjuhendile. Eemalda vana lahtine värvi või laki kiht, kasutades kaabitsat või pahti labidat. Lihvi kogu pind matiks, kasutades lihvpaberit karedusega näiteks 150. Eemalda lihvimistolm hoolikalt kas harja või niiske lapiga. Nähtavad oksakohad töötle spetsiaalse krundiga, et need ei tuleks hiljem pinnavärvist läbi. Krunt värvimine on mööbli värvimisel tähtis, sest see tagab pinnavärvi piisava nakkumise, ühtlase aluspinna ja kauni lõpptulemuse. Kruntvärv kantakse pinnale pintsliga või madala karvalise mohäärist või vildist rulliga. Vajadusel võib krunt värvi vedeldada. Krundi üks pind korraga ja väldi värvi voolamist. Lase krunt värvil kuivada. Pahtelda augud ja praod Tisleri pahtliga. Kui pahtel on kuivanud, lihvi pahteldatud kohad lihvpaberiga üle ja eemalda lihvimistolm. Krundi lihvitud kohad kruntvärviga. Vajadusel lihvi pinnad veel kord lihvpaberiga 150-280 ja eemalda lihvimistolm. Kanna värvitavale pinnale üks või kaks kihti mööblivärvi. Värvimiskordade vahel lase pinnal täielikult kuivada, vähemalt 24 tundi. Pühi värvipurgi servad puhtaks ja sulge kaas hoolikalt. Pese tööriistad vee ja seebiga või puhastusvahendiga pensseli pesu. Nüüd võid oma kätetööd imetleda. Lase värvipinnal vähemalt nädal aega kõveneda, enne kui mööbliased kasutama hakkad.